gostyngeiddrwydd Cristnogol a gostyngeiddrwydd Crist. Peidiwch â gwneud dim o gymhellion hunanol nac o ymffrost gwag, ond mewn gostyngeiddrwydd bydded i bob un ohonoch gyfrif y llall yn deilingach nag ef ei hun. Bydded gofal gan bob un ohonoch, nid am eich buddiannau eich hunan yn unig, ond am fuddiannau pobl eraill hefyd. Amlygwch yn eich plith eich hunan yr agwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo i chwi yng Nghrist Iesu. Ei fod ef ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i'w gipio, ond fe gwacawodd ei hun gan gymryd ffyrdd ceithwas a dyfod ar wedd ynol. O'i gael ar ddull dyn, fe darostyngodd ei hun, gan fod yn ifedd hyd angau, angau ar groes. Am hynny, tra-dyrchafodd Duw ef, a roi iddo'r enw sydd goruwch pob enw. Fel wrth enw Iesu y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddaear, a than y ddaear, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. A bydded bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o'i air. Amen. Yn unig gyda'n gilydd yn dathlu bore'r Pasg. I ni'n troi at emyn 490 am yn hemyn nesaf. Ni'n 490. Draw ymhell, mae gwyrddlas ffrind tu fas i fur y dref, lle'r hoeliwyd Iesu anwyl gynt 2 fodd, 1 dwyn i'r nef. 490. Gadewch i ni weddio.
Dyma ni unwaith eto arglwydd ein Duw yn troi'n golygon ata ti, ac yma'n teisio ar y munudau nesaf yma i ymdawelu mewn ysbryd a meddwl wrth blygu pen a chael llygad i ganolbwyntio o'r newydd arna ti, ar dy fawredd, ar dy ddaioni, ar dy ryfeddod ac ar dy gariad. Nid i'n helpu ni yn y munudau yma i sylweddoli dy fod ti'n agos atom. Bod y Duw sydd yn llon pob lle ac yn bresennol ym mhob man yn agoshau ato ni wrth yn hochor ni, yn llyfaru wrthym, yn estyn i gariad a'i fendith, i'n hadnewyddu a'n cynorthwyo. Maddau ni arglwydd y bod ni falle yn methu sylweddoli dy bresenoldeb di bob amser. Yn prysurdeb, yn mynd a'n dod cyson, yn hawydd i gael y gorau mas o fywyd ac i fwynhau bywyd i'r eitha, yn pryder a'n gofal am fan ddyled swyddau bywyd. Mor rwydd yw colli golwg arna ti. Mor rwydd yw dwthio di i'r cyrion, i anwybyddu ac i anghofio. I anghofio dy fod ti'n Dduw sydd yn dymuno bod yn agos ato yn bob amser, yng nghanol yn bywydau, yn cyfoethogi pob agwedd o'n byw. Helpa ni'r bore yma i ddalgafel yno ti yn y lle hwn. A sicrhau yn bod ni wrth fynd allan ddim yn adael di ar ôl yn y man yma, ond yn bod ni'n mynd yn dy gwmni ac yn ymwybodol o'th bresenoldeb di drwy weddill y dydd heddiw ac ymlaen i'r wythnos newydd yma sydd yn agor o'n blaenau. Mwyn ni'n byw ni yn ystod yr wythnos, bod yn llawn ac yn gyfoethog ac yn fodd i wella bywydau pobl eraill hefyd o fod yn cwmni ni. Edrych arno ni mewn trigaredd arglwydd yn unnau yn dod fel yr un ni, ac yn ymwybodol o'r beiau a'r gwendidau a'r anghenion yna sydd gyda ni bob yr un ohonom. I ni'n ymwybodol fod yna bethau bod ni wedi methu cyflawni nhw yn ystod yr wythnos i di mynd hibo. Pethau dylsen ni fod wedi gwneud, ond am wahanol resymau wedi gadael iddyn nhw fynd heibio. Ni'n ymwybodol hefyd arglwydd bod yna bethau y gneithon ni'n ddylsen ni fod wedi gwneud nhw. Ac ni'n gofyn unwaith eto ar bore yma i ti am dyfyddiant. Y Duw sydd yn hael, yn maddau ac yn rhoi cyfle newydd a chyson bob amser i'th bobl di. A hynny wrth gwrs ar ben wythnos y Pasg, lle rydyn ni wedi bod yn cofio am Iesu yn marw trosom ni, ac mewn rhyw ffordd ryfedd yn sicrhau maddeuant i holl bechodau a chamweddau y byd. A'r bore yma yn dathlu'r bywyd a ddaeth o'r newydd iddo fe, a thrwyddo ef i'n unnau. Helpa ni y bore yma i afel yn yr ail gyfle yma rwy ti'n ei roi i ni, wrth i ni ddod ynghyd. A cheisio sicrhau bod yn byw a'n bywyd ni yn ystod yr wythnos nesaf yma
yn deilwng ohono ni fel disgyblion a dilynwyr I ti. Ac mae cariad a gras a thrigaredd fydd yn gyrru yn ymwneud ni a'n gilydd a gyda'r byd yn ystod yr wythnos hon. Neu di'n cryfhau ni yn y mannau ni lle rydyn ni'n wan. Mae byw o ddydd I ddydd yn gallu bod yn frwydr, caled ac anodd. A mae stormydd bywyd dyddiol yn gallu gwanhau yn ffydd ni, a'n gobaith ni, a'n cariad ni hefyd. Yr enweddau yna rwy ti'n deheu I weld yn cael ei amlygu ym mywyded y bobl. Adnewydda ni yn y mannau hynny, os gwelid I'n dda. A gad ni fynd allan o'r lle yma'n teimlo yn fwy ffyddiog, yn fwy hyderus, yn fwy gobeithiol, ac yn llawn cariad. I allu mynd i'r afel a anghenion y gymdeithas a'r bobl byddwn ni'n dod ar ei traws nhw yn ystod yr wythnos hon sydd yn agor o'n blaenau ni. Unwaith eto'r bore yma, ni am gyflwyno I ti rai hynny I ni'n gwybod sydd heb y breintiau bendithion a gawson ni. Falle bod yna ryw rai sydd yn perthyn i'n cylchoedd ni, yn deulu neu'n ffrindiau neu'n gydnabod, sydd yn cael bywyd yn anodd y dyddiau'r rhain. Os felly ni am I cyflwyno nhw I sylw ac I ddofal. Unrhyw un sy'n falle'n brwydro'n galed gyda bywyd a stormydd bywyd. Yn teimlo beichien, pwyso'n drwm arnyn nhw yn becso amdani nhw hunan neu am rywun arall sy'n agos atyn nhw. Sy'n brwydro I ddal pethau, ceisio cael pethau at ei gilydd tra bod bywyd fel petai yn chwalu o'i gwmpas. Unrhyw un sydd yn teimlo colled neu hiraeth y bore yma. Unrhyw un sy'n gaeth I welu adre, neu mewn ysbyty, neu mewn cartre gofal. Unrhyw un sy'n profi anghyfiawnder ac anhegwch yn ei bywyd. Bydd gyda hwy arglwydd, ond uwch law popeth helpa ni fod gyda nhw yn dy enw di. Yno yn rhannu dy gariad, yn rhannu dy gwmni, yn rhannu goleuni, yn rhannu cysur, ac yn cynrychioli y bywyd yna sydd ar gael yno ti yn Iesu Grist. Ac yn ystod yr wythnos, gwna ni'n dystion I ti ac i'r atgyfodiad yn byw ninne. Helpa ni ddangos bod yn ffydd a'n cred ni yno ti. Y Duw sydd yn rhoi bywyd yr Crist byw, bod y gred honno yn gwneud gwahaniaeth i'n bywyd ni, ac y gall gwneud gwahaniaeth I fywydau eraill hefyd, wrth ddod I ddadnabod I ac wrth ymddiried yno ti. Ac wna ni'n weision, yn rai fydd yn gwasanaethu, fel y clywson ni eisoes yn darlleniad yn gwasanaethu mewn gostyngeiddrwydd yn gosod buddiannau eraill o flaen yn buddiannau ni'n hunan. Ac yn ceisio sicrhau bywyd gwell I eraill. Ni'n am wrth gwrs gyflwyno I ti ein byd yn ei wewyr ac yn ei ddolir ac yn ei raniad a'i rhwyg a'i angen. I ni'n gweddio unwaith eto'r bore yma dros y sefyllfa yn yr Wcrain ac yn Gaza ac yn Darffŵr ac yn Myanmar a chymaint o fannau eraill yn byd ni, lle mae pobl yn dioddau, lle mae gwrthdaro, lle mae ymladd, lle mae colli bywyd, colli eiddo,
colli gobaith. Helpa ni weld o'r newydd y byd fel y creais di hi, y byd fel y bwriadais di ddi fod. Byd fel y dangosodd yr arglwydd Iesu ni oedd yn bosibl. A gad i ni unwaith eto y bore yma ymdynghedu wneud yn rhannu ble bynnag y byddwn ni, beth bynnag byddwn ni'n gwneud, y byddwn ni'n ceisio dwy'n dy deyrnas di i fod yn y mannau hynny. Dyma'n gweddi ni. A diolch am y cyfle i rhannu ein gweddiau gyda ti, a diolch am y sicrwydd sydd gyda ni dy fod ti'n Duw sy'n nid yn unig yn gwrando yn ymateb. Wrth i ni ofyn unwaith eto yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Iesu a'n dysgodd ni ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr chwnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeiwn yna i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddo ti y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Tri 389 yw nemyn nesaf ni 389. Y Crist yw fy ngwaredwr, mae'n frenin nef a llawr. Beth bynnag fywed dynion mae Crist yn fyw yn awr. Cafon ei lais fy nghyser a'i ras sydd ar bob llaw, a phan fo'n gyfyng arnaf, fe a ddaw. Mae'n fyw, mae Crist yn fyw yn awr, ei gwmni gaf a'i glywed naf ar ddyrus daeth y llawr. Mae'n fyw, iachub torf ddi ri, os gofyn rwyt, sut gwyddos di, mae'n fyw'n fy nghalon ni. 389.
Wel, dwi am gymryd testun y bore yma o eiriau ni'n clywed nhw'n aml adeg y cymun. Geiriau Paul i nhw yn y llythyr cyntaf y Corinthiaid yn y 5 bennod. Oherwydd y mae Crist ein Pasg ni wedi ei aberthu. Oherwydd y mae Crist ein Pasg ni wedi ei aberthu. Pasg hapus. Dyna gyfarchiad sydd wedi mynd yn gyffredin iawn yn dyddiau yma. Sawl gwaith chi wedi clywed hynny, mae rhywun wedi dymuno hynny i chi dros yr dyddiau diwetha, Pasg hapus. Cos mae popeth yn hapus y dyddiau yma, yn diwedd, chi'n modd? Pen blwydd hapus oedd un, yr unig beth oedd yn hapus, yr unig cyfarchiad hapus, yn cael ei roi ar 11 pan o'n i'n tyfu lan, ond erbyn hyn, mae'n ddydd Gwyl Dewi hapus, mae'n Sul y Mamau hapus, mae'n Happy Christmas, Happy New Year, Happy Halloween, fel wedodd rhyw grwt wrth llynedd wrth y drws, os fi oedd na gyfarchiad mwy ryfedd na hynny. Chi'n bod, glywes i rywun ar Radio Cymru bore Gwener yn dymuno dydd Gwener y Groglith hapus i'r cyflwynydd. O'n i'n meddwl, hwnna tyn bach o misnomer yn diwe, chi'n bod o ystyried ond na fe, mae popeth yn hapus dyddiau yma, yn diwe. Pasg hapus. Beth yw pasg hapus? Beth ydy pobl heddi'n teimlo ddi angen arnyn nhw i gael pasg hapus? Ai gan yr archfarchnadoedd? Mae'r ateb, ai gan Tesco ac Aldi a'r gweddill mae'r ateb? Wedi'r cwbl, chi'n modd, a defnyddio un o'i slogans nhw, yn dyfe, all you need for a happy Easter, yn dyfe, chi'n modd? Dyna maen nhw'n dweud. Dyna'r neges fawr, hynny yw. Chi'n modd? Cigoen, gwyn, hot cross buns, ac wrth gwrs tinelli o siocled. Yn wyau ac yn gwningod ac yn giwion a pob math o bethau chi'n gwybod. A fanna, yn dyfe, chi'n modd i lot o bobl fanna. Bydd y Pasg yn cael ei ddathlu. Yn B&Q ac IKEA ac yn Tesco ac Aldi a'r gweddill ohonyn nhw. Y gred yma, mae trwy fwynhau. Dyna mae lot o bobl yn meddwl, mae trwy fwynhau yn dyfe mae cyrraedd y chynnes fach o hapusrwydd. Porthu'r dyhead cyfoes yma am ddedwyddwch. Nawr, wrth gwrs, mae'n rwydd cyffredinoliad. Dwi'n gwybod, mae bod yn deg, mae yna ddigon o bobl. Mae yna ddigon ohono ni, bobl meddylgar fydden eisiau sôn am faterion tipyn mwy sylweddol mewn perthynas â pasg hapus. Rwy'n meddwl bydde gweld heddwch yn Gaza ac yn yr Wcrain yn gwneud pasg hapus, bydde dileu newyn a thlodi byd, bydde mynd i rafel o ddifri a newid sensawdd, bydde sicrhau cyfiawnder a hawliau dynol a ryddid i rai sydd ar hyn o bryd ddim yn mwynhau'r pethau yna, bydde hynny yn sicr bydde ni'n dweud bydde hynny yn gwneud pasg hapus. Ac eto chi'n modd, fel o'n i'n dweud, cymaint o fywyd cyfoes sydd ynglwm yn y dehead yma am fwynhad personol ac unigol, am hapusrwydd personol. Dim ond i fi fod yn rhydd i wneud beth dwi eisiau wneud, yna rwy'n hapus, fyddai'n hapus. Felly, ble mae hynny'n gadael yr eglwys a neges y Pasg? Wel, dwi'n credu, mae eisiau datgan yn glir, yn dyfe, dydy neges y Pasg ddim mwy na neges yr Efengil, dydy e ddim mewn unrhyw ffordd yn wrth hapusrwydd. Yn gwybod bod yr eglwys falle wedi bod yn eio ag o roi'r argraff yna fel tasen eisiau bobl fod yn ddiflas i byd o bod yn hapus, ond chi'n modd Duw e ddim, Duw neges yr eglwys, neges y Pasg, neges yr Efengil, Duw e ddim mewn unrhyw ffordd yn wrth hapusrwydd. Wedi'r cyfan, mae'r cynhwysion, mae'r elfennau sy'n gallu creu hapusrwydd yn amlwg yn stori'r Pasg, yn dyfe? Mae'n stori am gariad, yn dyfe? Cariad Duw.
Ac wrth wraidd pob gwir apusrwydd siŵr o fod mae cariad. Gewch chi ddim apusrwydd heb cariad. Ac yn stori'r Pasg, ni'n gweld cariad fel grym sy'n gallu gorchfygu hyd yn oed y grymoedd mwyaf dinistriol. A mwyaf tywyll, y grym di-derfyn, di-ildio, tragwyddol yna sy'n gweithio yn unig lles ac daioni dynoliaeth. Cariad Duw. Hefyd, wrth gwrs, mae stori'r Pasg yn stori am obaith, yn dyw e? Mae'n stori ag o bren eto gewch chi hapusrwydd mewn sefyllfa anobeithiol. Ond mae stori'r Pasg yn gwahodd i edrych y tu hwnt i'r amgylchiadau mwyaf anffafriol, y tu hwnt i'r sefyllfa mwyaf anobeithiol. A dod o hyd i obaith, gobaith yn cael ei wireddu. Tywyllwch y groes a gobaith y bedd gwag. Ac mae'n stori am fywyd hefyd yn dyw. Stori'r Pasg, mae'n stori am fywyd. Fel oedd Iesu yn datgan ar hyd i weinidogaeth, yr wyf fi wedi dod mwyn i bobl gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. Y bywyd cyflawn. Sut bynnag i ni am ddeall bywyd tragwyddol, mae stori'r Pasg yn sôn am fywyd lle mae popeth yn bosibl, lle mae pob potensial yn gallu cael ei wireddu. Bywyd yn ei holl gyflawnder. Felly mae gan yr eglwys, mae gan y Pasg neges hapusrwydd i'w gyflwyno. A'n braint ni yw chwilio am ffyrdd o gysylltu apusrwydd y Pasg gyda bywyd pob dydd pobl, trio cael pobl i weld fod yr hyn sydd wedi digwydd yn stori'r Pasg yn gallu cyfoethogi holl brofiadau a dathliadau i bywyd nhw. Bod e'n gallu rhoi dimensiwn amgenach i fywyd. Neges y Pasg, neges hapus yw e. Ond, bod ni'n dweud, diw'r fel ni'n dweud, neges yr Efengil, mae'n meddwl o fod yn wrth hapusrwydd, ond yn credu bod eisiau dweud hefyd, mae neges y Pasg, neges yr Efengil, yn wrth hapus rhwydd. Os gael ddweud y fel yna. Easy happiness. Yn wrth hapus rhwydd. Dwi'n mynd wrth hapusrwydd, ond mae'n wrth hapus rhwydd. A mae rhaid ni bod yn ofalus nad i ni'n colli grym ac unigrywiaeth neges y Pasg yn dyfe, a chyflwyno rhyw apusrwydd wishy-washy gellir ei gael yn rhad ac yn rwydd. Achos wrth gwrs mae stori'r Pasg yn fwy na digwyddiadau y glywson ni yn Efengil Mathew. Mae'n fwy na just stori y bore'r Pasg a'r gwragedd neu'r disgyblion yn mynd ar bedd. Penllanw yw Sul y Pasg i'r hyn a ddechreuodd ar ddydd Gwener y Groglith. A mae rhaid cofio bod hapusrwydd y Pasg yn glwm mewn croes, mewn dioddefaint, mewn marwolaeth y mae Crist ein Pasg ni wedi ei aberthu, meddai Paul. Dyna'r pris oedd yn rhaid i dalu am hapusrwydd y Pasg. A dylen ni ddim trio osgoi hynny. Dyna'r pris mae rhaid i dalu o hyd. Fe ddwedodd un o ddiwinyddion ryddhad de America, you cannot have your resurrection without dying. Gallwch chi ddim cael eich atgyfodiad heb bod yn barod i farw. Does na ddim gwir apusrwydd heb y parodrwydd i golli. I ddioddef i aberthu. Pam oedd Paul yn ysgrifennu at yr eglwys yn Rhufain, oedd o dan erledigaeth greulon, yn dyfe, mae'n dweud nhw, os i ni'n cael rannu yng ngogoniant Duw, mae rhaid i ni fod yn barod i ddioddau gydag hefyd. Mae un, meddai Paul, yn dibynnu ar y llall. Ni allu rannu yn yr apusrwydd heb y parodrwydd i rannu yn y dioddefiadau hefyd.
5 mlynedd ar 20 yn ôl i'r adeg yma'r flwyddyn, fues i ar yn haith tramor cynta gyda Cymorth Cristnogol. Ac fues i yn Sudan. Dyna'r man cynta ethon ni, ac ar y pryd oedd hi'n ryfel cartre yn Sudan. Oedd y de yn ceisio yn ymladd yn brwydro am ei ryddid, yn brwydro am gwahanu oddi wrth y gogledd, a bob man oeddech chi'n mynd, byddech chi'n cyfarfod â phobl oedd wedi profi dioddefaint. Pobl wedi colli teulu, neu ffrindiau, wedi gorfod ffoi o'i cartrefi, wedi colli eiddo, wedi colli bywoliaeth, ac yn y blaen. Ond un o'r pethau nath argraff fawr arna i ar y pryd oedd geiriau esgob, yr esgob Marona, esgob de Sudan, ddo ni gyfarfod rhyw dro. Un oedd wedi gwneud cymaint i arwyddo cymod a heddwch yn y wlad, a dyma ddwedodd e, yes, there is suffering, medda fe. There is great suffering, but we believe there is hope in the suffering. It is part of our ministry to uphold Sudan for healing through its suffering. Trwy'r dioddefaint yma, fe ddaw hapusrwydd llawenydd, os liciwch chi. Wrth rannu yn y dioddefiadau, byddai modd rannu yn y gogoniannau maes o law. Ac wrth gwrs ar un ystyr, mae geiriau'r esgob wedi cael ei wireddu oherwydd 10 mlynedd yn ddiweddarach, fe gafodd de Sudan i ryddid i fod yn wlad annibynnol ar ôl y dioddefaint. Fe gawson nhw'r cyfle i ddechrau creu yr amgylchiadau fydde'n dod â hapusrwydd i'r bobl. Does na ddim hapusrwydd heb y parodrwydd yna i ddioddau. Ond nid un o'r problemau yn enwedig yma yn y byd gorllewinol yw fod pobl eisiau atgyfodiad heb farw. Maen nhw eisiau hapusrwydd heb ddioddau, maen nhw eisiau mwynhad heb aberth. Yn wir i ni di mynd i gredu bod hawl gyda ni gael y pethau yma. Ond os i ni'n cymryd stori'r Pasg o ddifri, yn wir cymryd bywyd Iesu o ddifri, i ni'n gorfod dweud na, nid fel na, dyw ni ddim yn bosibl. Does na ddim gwir hapusrwydd heb y profiad o wewyr, does na ddim cael o werth heb y parodrwydd i golli, dydy ni ddim yn gallu byw heb yn gyntaf farw. Dyna neges Iesu yn dyfe. Dyna neges y Pasg, dyna hapusrwydd y Pasg. Dyna'r Pasg gwir apus. Mae'n wers anodd i'w dysgu hyd yn oed, mae'r eglwys yn cael un anodd i'w dysgu hi. Chi mod di ni ddim yn credu bod yr eglwys, dwi'n meddwl bod yr eglwys Cristnogol yn cymryd y peth wirioneddol o ddifri. Chi mod di ni ddim yn gallu gadael i bethau fynd, ydyn ni. Di ni ddim yn gallu gadael i bethau farw, hyd yn oed os ydyn nhw wedi hen baso i selbai dit. I ni mynnu dal yn dyn mewn arferion a threfniadaeth, ac adeiladau a iaith a syniadau ac yn y blaen sy'n bellach, nid yn unig yn amerthnasol, ond sydd wedi hen stopo gwneud yr hyn y bwriadwyd iddyn nhw fod, sef cyfryngau i wneud Duw a'i gariad yn fyw ac yn real i bobl, i helpu nhw i fod yn wirioneddol Cristnogol. Mae gan y bardd Saesneg, Philip Larkin, gerdd church going, lle mae'n disgrifio ymweliad ag eglwys wag. Ac mae'n myfyrio ar y profiad fel rhywun wrth gwrs oedd heb ffydd, achos chi mod agnostig ar y gorau oedd Larkin, os nad yn anffyddiwr. A mae'n gerdd ddiddorol iawn, mae'n cydnabod pwysigrwydd yr adeilad, arwyddocad yr adeilad i hanes a diwylliant i wlad. Mae'n pwysleisio arwyddocad yr adeilad hyd yn oed i'r natur ddynol, a serious house, medda fe. A serious house on serious earth it is.
in whose blent air our compulsions meet are recognized and robed as destinies. And that much never can be obsolete. Mae hynny'n aros, medda fe. Mae hynny'n aros, fydd e. Does leb gael gwared o hynny. Never can be obsolete. Ond mae'n mynd yn ei flaen i feddwl am yr eglwys heddiw. A shape less recognisable each week, medda fe. A purpose more obscure. I wonder who will be the last, the very last, to visit it for what it was. Ac ai dyna'r gwir yn bod ni'n trio dal gafel yn yr hyn a fi, ond sydd bellach yn ddiystyr. A thrwy hynny, i ni'n bodloni ar gael rhyw fath o grefydd yn ytrach na Christnogaeth. Ni'n bodloni ar sefydliadau yn ytrach na chymdeithas. Yn bodloni ar fodoli yn ytrach na byw, fel oedd Iesu am i ni. Os na allwn ni ollwng gafel, os na di ni'n barod i farw i'r pethau a fi, dos a ddim bywyd newydd yr eglwys, aeth yr hen heibio, oedd neges Eseia'r proffwyd, ganrifoedd ynghynt, ynddo fe, aeth yr hen heibio. Yma'r newydd yma. Oes mae yna apustrwydd yn cael ei gynnig yn stori'r Pasg, apustrwydd cyflawn sy'n cynnig gobaith, cariad, bywyd. Nid jyst i'r unigolyn ond hefyd i'r byd. Ond dim ond yn bod ni'n deall y daw trwy barodrwydd i farw yn y bywyd yna o aberth. Wrth ymwadu ar hunan fel mae Iesu yn dweud iddo fe, wrth edifarhau a newid cyfeiriad, wrth fod yn ostyngedig ac wrth wasanaethu eraill fe mae Paul yn crynhoi mor wych yn yr adnodau hynny a ddarllenwyd o'r llythyr de Philipiaid. Dyna gyfrinach Pasg hapus. Dyna fydd yn gwneud nid yn unig Pasg hapus, ond bywyd gwirioneddol hapus mwyn i elw. Amen. I ni'n canu orffen emyn rhif 550. Pan oedd Iesu dan yr hoelion yn ymderoedd chwerw loes, torwyd beddrod i obeithion a'i rai anwyl wrth y groes. Cododd Iesu. Nos ei trallod aeth yn ddydd. 550.
Nid oes rhagor i'w ddweud am ei llawer i'w wneud, awn allan felly, i wasanaethu Duw mewn cariad, i fyw y bywyd newydd yn Iesu Grist. A bendith Duw yn Dad, Mab ac Ysbryd Glân, a'r hosod gyda phob yr un ohonam, yn awr ac hyd byth. Amen.